أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Энди Къуранны эм башында биринчи Фатиха сура джазылады. Биз, миллет, къарачай халкъ, анга Алхам дейбиз. Намазда да хар рекатда окъулгъан сурады да ол. Энди аны магъанасындан бир-эки айтайыкъ, къысхаракъ болса да. Аны толу айтыр ючюн анга кёб заман керекди. Ол Къуранны саулай да ичине джыйгъан сурады. Хазрети Али аны толу бери тафсир этсем, комментарий, талай тюеге джюк болур эди деб, алай айтхан деб хадис бар, хапар. Сора энди Аллаху Тагъала кеси бизге джиберген китабы Къуранды, ол Къуранны ичинде эм башына тюшген сура олду. Эм биринчи да «Алхамду лиллахи Раббил аламин» деб алайды. Хар не тукъум махтау бары да аламланы Иеси Аллаххады, дейди. Дунияланы джаратхан, аланы къурагъан, аланы иелери болуб тургъан, оноуларын бардырыб, ол Аллаххады бютеу махтау бар, дейди. Адам улу да излейди кесине махтау. Бир къауумла патчахла болуб, дунияда ие болуб да кюрешелле, оноу этиб да кюрешелле, алай болса да, аланы оноулары, аланы патчахлыкълары бошалгъан этеди. Оноуларыны да бара барад да, оноулары да бошалад. Дагъыда бир патчах келсе, бир тюрлю оноу чыгъарад халкъгъа, тюрлю-тюрлю оноула къурай, тюрлю-тюрлю патчахла келе, кете, алай барыб турады. Бу уа не ёлмеген, не оноуу тюрленмеген патчахды дуниягъа. Дунияланы къурагъаны кибик, дуниягъа оноу да этген. Раббил аламин деб неге айтады? Алхамдулиллахи десек, махтаула бары да бир Аллахха дейбиз. Бир Аллахха. Алай не айтабыз? Сёз ючюн, христиан халкъны алсакъ, Инджилге ийнаннган, ала да «Слава Богу» дейле. Алай а алагъа: «Кимге айтасыз Бог деб, сиз кимге ийнанасыз?» десенг, «Иисус Христосха» дейле. Иса файгъамбарны Аллах этелле. Анга табыналла, андан тилейле, анга таяналла, болушлукъ да андан излейле. Биз алай тюйюлбюз, муслиманла ол затны признавать этмейбиз, къабыл этмейбиз. Аллах джангыз, дунияланы къурагъан Аллах, ол джангыз бир Аллахды. Аны не джашы, не къызы, не осу, не бусу, аллай-быллай болмагъан, не джукъгъа ушамагъан. «Лейса камислихи шейун», дейди Къуранда. Анга ушаш бир зат джокъду, дейди. Аллаху Тагъалагъа ушагъан. Неда Аллаху Тагъалагъа ушагъан джукъ джокъду. Ол алай Аллахды. Былайда христианла аны Аллах этиб, «Слава Богу» дегенлей, бизникиле, къарачай халкъ, къайдам, башха миллетле, ол кеслери ийнаннган Аллахха айтад дегенча акъыллары алайды. Алай а ол алай тюлдю, ол терс акъылды. Биз а аламланы къурагъан, дунияланы къурагъан Аллахха махтаула айтабыз. Айырмасы, башхалыгъы алай, алайын иги ангыларгъа керекди. Аллаху Тагъала не ючюн айтханын, «Раббил аламин» деб, махтаула бары да аламланы иеси болуб тургъан Аллахха, дейди. Исаны алсанг, ол не затха ие болад? Кеси кесине ие да болалмагъанды. Ол себебден бизни башхалыгъыбыз, бир Аллахха ийнаныу деген магъанасы ма олду. Андан ары Аллаху Тагъала алай неге этед, Аллаху Тагъала былай неге этед деб тюрлю затла айтханла бар. Алай айтса, Аллаху Тагъаланы айыблагъан этед, обвинять этед. Къайдам, терс этеди, къатылыкъ этеди, залимлик этеди зат дегенча алай келеди. Аллах джанындан кишиге зулму болмайды, не артыкълыкъ болмайды. Аны адам кеси кесине этеди. Ол себебден аят Ар-Рахманир-Рахим. Ол а къаллай Аллах десенг, джазыкъсыныучу, джумушакъ Аллах. Ар-Рахман дегеннге муфассирле, комментарий этиучюле алай магъана берелле. Бу дунияда ийнаннган, ийнанмагъан, аман адам, иги адам, гяуур, муслиман деб айырмай, барына да рысхы бериб, джашатыб тургъан, джашау бериб. Сен гяуурса деб, аны бир джанына тюртюб къоймагъан деген. Ар-Рахим деген да Аллахны аллына баргъан заманда, къыяма кюн, къуру кимле анга ийнаныб, аны джолун тутуб, аны разылыгъын излеген эселе, ийнаныб, анга, къуру алагъа къарарыкъ Аллах, алагъа рахматын этерик Аллахды, аланы джазыкъсынныкъ Аллахды деген. Ангады махтаула дейбиз. Андан ары да айтабыз, Малики яумиддин, къыямат кюн болуб, тюзлюкню сюдю къурулгъан кюнню да патчахына дейбиз. Патчахы деген, билесиз, патчах ол судьяды. Ол кюн иелик, оноуну къолуна алыб, халкъ да аны аллына махшар кюннге джыйылыб, алайда патчах болуб, сюд этерик. Къалай десе, алай. Хар кимни да къабырдан келиб, аллына сюелиб, тюзлюк бла сюд боллукъ кюнню патчахына, дейди. Андан ары биз ма былай ийнанабыз Аллахха. Былайгъа дери иманы, муслиман адамны иманы къалай болгъанын бегитеди. Андан ары сора айтады: «Ийяка наъбуду», эй Аллахым, биз къуру сеннге къуллукъ этебиз, дейбиз. Башха джукъгъа алданмайбыз. Сен къалай десенг, алай джашаргъа излейбиз. Ол джолгъа кесибизни джарашдырабыз деген магъанады. «Ва ийяка настаъин», дейди. Болушлукъ да къуру сенден излейбиз. Таяннганыбыз да къуру сенсе. Сенден башха биз джукъгъа таянмайбыз, ышанмайбыз. Болушурукъ сен болгъанынгы ажымсыз билебиз, деб, аны бегитебиз. Сора андан ары адам не кючлю ийнанса да, кесине базаргъа, кеси кесине ышаныргъа джарамайды. Бюгюн иман салыб тургъанлыкъгъа, артда имандан тайыб кетерге да болад, терсине ийнаныргъа да болад, ийнанама деб тургъанлай, аджашыб турургъа да боллукъду. Ол себебден тюз иман, керти иманны бегитирин Уллу Аллахха тилеген этебиз. Айтабыз: «Ихдина сиратал мустакъим», — деб. Эй Раббибиз, сен бизни тюз джолунга бир тюзет. Джолла кёбдюле джер юсюнде, тюз джол а бирди. Ол сен бизге буюргъан тюз джолунга бир сал, деб, аны тилейбиз. Ма Къуранны ичинде айтад башха джерде, сурада: «Инна хаза сирати мустакъиман». Ма бу, Къураннга айтад, ма бу мени тюз джолумду. «Фаттабиъуху», мындан таймагъыз, ма муну ызындан барыгъыз, кючлю тутугъуз, дейди. «Ва ла таттабиъу субула», башха тюрлю джоллагъа бармагъыз, алданмагъыз, дейди. Башха тюрлю джоллагъа алдансанг, Аллахны джолундан тайыб кетерсе, аджашыб кетерсе, деб аны айтады. «Ва ла таттабиъу субула», башха тюрлю джоллагъа бармагъыз, дейди. Алагъа барсагъыз, «фатафарракъа бикум ан сабилихи», аны, Аллахны джолундан ала сизни терсейтиб иерле, дейди. Джол бир джангыз эсе, Аллах да бир эсе, джолу да бирди. Анга барлыкъ джолла, талай джолла тюлле, бир джол бла барады адам. Ол джол да Аллахны тюз джолу Къуранды. Аны тилейбиз. Тюз джолунг бла бир бардыр, тюз джолунга бир сал, ол тюз джолунгну бир кёргюз, бир ангылат бизге, бир тюшюндюр къаллай джол болгъанын. Тюз барабыз деп, аджашып кетебиз деп къоркъабыз. Бюгюн тюзелгенликге, тамбла аджашып кетерге адамгъа барды мадарла. Пайгъамбар алейхиссаламны хадисинде да алай барды. Ингирде иманы бла джатып, эртденблагъа имансыз чыгъарыкъла да барла, дейди. Эртденбла иманы бла кетип, ингирге имансыз джетерикле да барла деп. Алайды да, сора иман деген да, ол да хауады, дух, адамны джюрегинде чайкъала тургъан бир затды. Билмей тургъанлай, кеси да хапары болмай тургъанлай, имандан чыгъып кетерге боллукъду. Аллах бла сакъланайыкъ. Ол себепден аны ючюн тилейбиз: тюз джолунга бир сал бизни, бир тюзет ол тюз джолунга. А къаллай джолду тюз джол? صراط الذين أنعمت عليهم. Кимлеге сен тюз джолунгу насып этген эсенг, ниъмат этген эсенг, ол ала баргъан джолгъа сен бир тюзет, дейди. Ала уа кимлелле? Къуранда саналыннган файгъамбарла, салих адамла, ашхы адамла, олиюллахла, Аллахны джолун тюз баргъан къауум, Аллахдан къоркъуп тюз тургъан къауум, аллайланы джолуна сен сал бизни, дейди. غير المغضوب عليهم. Кеслерине чамланыннган къауумну джолундан сен сакъла, ол джолгъа салма, дейди. Чамланыннган, Аллахны барлыгъын, бирлигин да биле тургъанлай, къарышып, эришип, файгъамбарны, къайдам, Къуранны, ислам динни къабыл этмей тургъан халкъла барла. Алагъа айтады, алагъа Аллах чамланнган эди, дейди. Биле-биле тургъанлай, келирге унамайла ислам динге. Ол себепден Аллаху Тагъала алагъа чамланнган этген. ولا الضالين. Тюз джолдан да аджашмагъан къауумну джолуна сен тюзет, дейди. Ызындан да амин дейбиз. Тюз джолдан аджашмагъан къауум. Аджашхан къауум а кимлелле? Аджашхан къауум а Аллахха джаш деп буюргъан, джаш атагъан, джашы, къызы, къатыны деген къауум. Ма была аджашхан къауумлалла. Ол себепден ала аджашханла да христиан къауумну санайла. Аллахха къошакъла этип, Къул хууаллах да аны ючюн тюшгенди. Къул, айт, хууаллаху ахад. Ол Аллах деген, ол къуру бирди. Андан сора болмагъан. Аллаху самад, ёмюрлюкге да бирча тургъан Аллах, таймагъан. Хар кереклиге да, хар инджилгеннге да джарап, болушуп тургъан Аллахды, дейди. Лам ялид, андан джукъ туумагъан, дейди. Аллахдан джукъ джаратылмагъан. Адам улуча, къайдам, джаныуарлача, эркек, тиши болуп, аллай зат джюрютмеген. Ва лам юлад, неда ол кеси джукъдан туулунмагъан, дейди. Бир затдан да туумагъан Аллах, дейди. Ва лам якун лаху куфуван ахад. Неда анга ушаш, анга тенглик этген джукъ да болмагъан, дейди. Сёз ючюн, Къуранны ичинде джер-джерде къолу, аягъы, къайдам, кёргени, эшитгени зат деп, быллай аятла келген этелле. Бир къауумла аланы прямой ангылайла да, айтылгъанча тюзюне, сора даулашханланы эшитебиз. Ол алай тюлдю. переносный смысл деб болады. Ол бизге ангылатыр ючюн айтады Аллаху Тагъала кеси. Алайсыз биз аны ангылаяллыкъ тюл эдик, адам улу. Аланы айтылгъаныча алай ангыларгъа керек тюлдю. Кесини къудрет кючюн кёргюзтеди. Къолу бла урса, Аллах къолу бла урду, эки къолу бла зат деб да айталла. Аллай сёзле барла. Ала халкъда жюрюген сёзле, переносный ангыларгъа керекди. Къудрет, кюч, уллу кюч деген магъана. Эшитгени да адамча тюл, кёргени да бизнича кёзле бла тюйюл. Къулакъларымы барды Аллаху Тагъаланы, не кёзлерими барды, не да бизнича аузу болуб, аны бламы сёлешеди? Аллаху Тагъала, Аллахха керек, аллай затла керек тюйюлле. Аякъла, къолла, немеле. Алай а бизге ангылатыр ючюн Къуранда ол затла сагъынылалла, аланы тюзюча ангылаб, бир къауумла терсине аджашханланы эслейбиз, хапарларын да эшитебиз. Аллах бла сакъланайыкъ. Ма бу Алхамны магъанасыды, къысха айтыргъа.